Aquí estamos. Todo listo. Agua. Seguridad, agua. Bueno, aquí Ya está es grabando. un acto. Sí, Un acto de acrobacia. Acrobacia, exacto. De nuestro amigo Panchito. Panchito, que es de... Cadete marino. Así es. Entonces Cadete ya marino. tenemos todo aquí precavido. Ahí está Panchito, como lo pueden ver. Ahí saluda Pancho. Ahí está saludando. Aquí está el fuego. El obstáculo a brincar. Y bueno, aquí va a caer ahí sobre ese pedacito de tierra. Un poco dispareja. Y aquí está el agua patrocinada por Epura. Epura. Epura no se pagó nada. Ah, no. Ah, no. Entonces, ¿por qué nos llegó gratis? Epura, el agua que te infla. Ah, sí. Epura. Sobres. Nacho va a hacer una acrobacia. ¿Quieres practicar la primera de cáliz? No. Entonces. A la brava, a la dice. brava, sí le Pues gusta. va. Aguas nada más. Ten cuidado, no va a No contagiar. va a pasar. Ay. Otra vez porque no lo grabé. Ok, la primera de Espérame. cáliz sí estuvo buena. Échale, fuego. Espérame. Es más, lo voy a poner en cámara lenta para que... Oh. Te toca, dice. Te toca. Sígueme a YouTube. Como la puedas brincar, si te sale así. No, yo no puedo brincarla así, no tengo esa habilidad, tengo 10 kilitos de más. ¿Estás grabando? Tengo como 10. ¿Ya estás grabando? Sí. Pues ahí vamos, ¿no? Ah, ¿cómo te sientes al realizar esa acrobacia? Ah, pues chido. No, pero ya no está parejo. Yo también. Así con la cámara, así con la cámara. ¿Cómo iba la otra? Ya se me olvidó. Ay, mi pie. Ay, mi pie. Es que para complicarlo más alguien se tiene que poner enfrente. Ah, no, gracias. Bueno, no enfrente, sino No enfrente, sino atrás de la fogata. no tan alto, porque no gusta tanto. Más aquí. ¿Dónde el piso? Aquí. No manches, sí calienta, Pancho. Pues si no es agua, dice. Más, ¿qué vas a hacer? Brincarte. Pero así como lo hiciste. Sí. No manches, Pancho, te vas a matar, hijo. Tío. Eh, Nada, de que te iba a preguntar de la llave, pero aquí la tienen colgada en el candado. Sí, ahí la dejamos. ¿Hace cuánto te más tantito? Es que no veo la línea. Tío, No, ¿van a ver alguna película o algo? yo creo que sí, pa. Entonces ahí dejo la pantalla. Está caliente. Está caliente. Ya hasta se planchó mi ropa. Es mucha lumbre, hijo, mucha lumbre. No, Pues no, por esta losa, la lona igual se con el calor se quema. sí. ¿Cómo no se quita y se viene el calor? Es ¿Estás grabando? Estoy grabando. Saluda a la cámara, hermano. ¿Usted cómo se siente de este evento? Cuéntenos. Cansado ya y con frío y sueño. Cuéntenos de su grandiosa pérdida en el torneo de futbolito. El torneo no la hicimos. Lamentamos mucho haber sido derrotados en la primera fase. ¿Cómo va a ser la retomada en el partido de vuelta? Yo creo que vamos a tener que entrenar más seguido porque si no, no. Si no, no la No armamos. la hacemos. Va. Otra. Demuéstrale qué haces todos los sábados. A ver, Uli. Adiós, clavícula. ¿A dónde haces eso, Panchito? Ah, pues en el penta. ¿El pentágono? Pentatlón. Es lo mismo, ¿no? No, es otra cosa. Pentágono. Pentágono. ¿Pero el pentálogo? Pentálogo. Pentágono. Pentálogo. ¿Y cuál es? A ver, ¿cuál es el secreto de eso? ¿A qué se dedican ustedes? ¿Cuántos años de Es una escuela de carácter y formación ciudadana. Se llama Penta porque son 5 disciplinas que se practican. Natación, tiro con rifle deportivo, carrera de velocidad, orden cerrado y no me acuerdo del otro.
Grábalo. Sí, sí. Ay, tumbling. ¿Qué es eso? Es lo que acabo de hacer. Ah, tumbling. Tumbling dice. Tumbling. Tumbling. Bling, bling. Bling, bling. Ya, sí, es todo. Ajá. Es de carácter militar. Militar formativo. De formación. Informativo. Informativo, Adiestramiento formativo. militar, pues. Ah, ok, adiestramiento militar de la milicia. Exacto. Ah, ok. ¿Y ahora qué acrobacia vas a hacer? Ah, no sé ya. Haz un mortal hacia atrás con vuelta giratoria de 3/4. Una vez lo hice y me doblé así. Una vez lo hice y me desarmé, dice. Hay gente que mi cabrón todo. Les vengo manejando otra más chida, pero no sé si. ¿Cuál es? Bueno, no brincando. La brinco desde abajo. Simón, escarabajo. No, pues ya no sé qué decir. Bueno, ya no. Gio, Ponle pausa. hasta la próxima. Adiós.